Это грант хаччыта целевой булла ди. Холобур эн ханна туттаарыгын былааннанан ылбыт направлениялары туттуохтааххын. Эн холобур техника ылабын диэбит булаха техниканы ылыахтааххын. Кустарник атыылаһабын диэбит булахына кустарникын атыылаһыахтааххын. Онтон атын направление кини туттуллубат. Сорохтор этэллэр да, например, маны хамнаспын төлүөм этэ бу хаччынан диэн. Оннук олох көҥүллэммэт. Эн бу грант хаччыта эн производственнай базаҕын да үлэлииргэ условияҕын оҥостор бэриллэр. Ол аата эн грант хаччытын ылан бараҥҥын үчүгэй баайтык туоххун оҥостуохтаах, сиргин-уоккун оҥостуохтааххын, техникаҕын атыылаһыахтааххын да. То есть сир-уот атыылаһыаххын сөп, күрүөлүөххүн, хаалыаххын сөп, техникаҕын атыылаһыаххын сөп. Многолетнее насаждение либо кустарниктаргын ылыаххын сөп да, саженецтары. Онтон үлэлээн киирэн бараҥҥын, холобур, уже киллэрбит доходун эйиэнэ уже. Нолуоккун төлөөтүн, Остальное онтон ордугута барыта иннэ. Ханнык налогтар киирэллэрий? Налогка буоллаҕына, холобур, эн үлэһиттээх буоллаххына, страховой взностарын обязательно төлүүгүн. Это трудовой законодательство диибит да. Онтон буоллаҕына, прибыльлаах буоллаххына туох буолар холобур. Налог на прибыль, ну, единый сельхозналог буолуон сөп, упрощенная система налогообложения диэн баар. Үлэһитэ суох буоллаххына налог на профессиональный доход диэн баар. Ити хаҥаалыкка киирбитэ дии былырыыҥҥаттан холобур ити самозанятайдар киирдэр эн оннук киириэххин сөп или буоллаҕына патент дии ити быйылгаттан эмиэ аҕа киирдэ с 1 января үлэлиир патент то есть патент атыылаһаҕын на определенный вид деятельности холобур да растениеводстволаах атыыластын ол патеҥҥын төлөөтүн холобур условнай дохуоттан бар условнай дохуоттан ааҕыллар онно төлөөтүн бүттэ уонна ыалы быһа холобур Онтон бу холобура быйылгыттан киирдэ диэти глава бэйэтэ эмиэ үлэһит быһыытынан ааҕыллыан сөп диэн. Итиннэ бу киирбит бу главаҕа холобура бу киирбит дохуота киниэхэ бэйэтигэр. Бу хаччыннан бу үлэтин ити хаҕалаата дибат да хаҕалаата үчүгэй баатык холобура допустим өскөтүн мин буолан хааллахпына отоммун үүннэрэн отонум үчүгэй баатык үүнэн быйаҥ бөҕөтү биэрэн халга атыыланна. Ону атыыламмыт хаччыта миэхэ бэйэбэр киирдэ. Итинэн мин отчуоттаатым, холобура бу манна манна киллэрбиппинэн диэн этиллэн налоговайдарынан. Онтун ордуга барыта миэнэ. Мен ханна баар туттуохпун сөп. Ханна баары туттуоххун сөп, эн бэйэн доходун буллаа дии. Ол иһин буллаана производство улаатынарга туттуоххун сөп, бэйэн дьиэ атыылаһаргар туттуоххун сөп. То есть эн бэйэн уже хаччыҥ булар, ол киирбит доходуна. Холобур, отоҥҥун атыылаан да киллэрбит хаччыны уже иҥинэ буллаа. Оччоҕуна бу агростартап диэн судаарыстыба эн бизнескин кэлин дохуот оҥосторгор биэрэр хаччыта. Оннук, оннук. Эн, эн дохуот оҥосторгор условия оҥорор кини. Эн төһө доходу киллэрэҥҥин, төһө доходу киллэрэҕиний диэн да киллэриэххин сөбүй диэн расчет оҥоһуллар дии. Онно буллаана онно төһө ороскуоттаах буолаҕыный? Ол оҥорон таһаараргар, атыылыыргар ороскуотун барыта киириэхтээх. Ол киирэн баран холобур бүтэһигэр бу маннык холобур эн хайдах үлэлээтин диэн да барыстаахтык үлэлиэххин сөп эбит дуу или нөчөөттөөхтүк үлэлиир эбиккин дуу диэн онтон таххан кэлэр. Итого у нас получается бу холобур таҕыста икки ыалай тоҕус чэ үһүс сылгар купайся гыныахтааххын. Эн холобур минеральное удобрение ыларгар, например, да, ол органическое удобрение ыларгар, быстах үлэлиир дьоҥҥун хамнастыыргар, холобур ГСМ да дистопливо атыылаһаргар, эҥин холобур гран хачытын тутубаккын бытта. Туһахтааххын этэн текущий расход. Онтуйбун ол ол онтуйун ол дохуоккуттан көҕүрүүр буолар, потому что эн хантан эрэ хаччыланан холобур дохуоккут дохуот ылаҥҥын онтуйгун төлүүгүн була дьоҥҥо. Ол барыта хаччы булла дии. Ол төлөөбүтүн бу тураллар бу текущий расходтар. Уот, күөс барыыгын, барыыгын. Тепло барыыгын, барыыгын. Дьиэҕин уоккун оттуоххун наада, оттуоххун наада. Уот, күөс Онтон онтон сөп түбэсистэ да ти туохпун. Онтулайан былаана эйинэ таҕыста курдук да бу. Холобур, бу маннык таҕыста холобур. Бастакы сылга холобур 60 тыһыынчалааххын. Сүүрбэ үс сылга холобур где-то 3 миллион курдук буолуон сөп.